ʻIo, ko eni kuo kakato e kau ala ʻi muʻa ʻo e Fuakava, Pilisipeni mo Peefi. Tali atu ʻa Seneni mo meʻa mai. Faifekau Pule, kāinga Pilisipeni, Faifekau Pule, kāinga mei he Uēsite, mou meʻa mai. Ke tau fakanofonofo. Tali atu ʻa Seneni, lahi poto e tuku holo hena, stage. Ko eni ko mou ke pileni ua ko eni. Ko fē ongo pule ko ē? Mou ō mai ka tau mita nounou. Ko e konifelenisi, mou meʻa ke tau ō ki Tonga. Ko e toe ʻo tuʻu holo e kāpā ka mou ō mai ke tali atu ʻa Seneni. kau faifekau pāloti, kau fakafofonga, mou meʻa mai ko e tēpile eni ki pā. Tanginoa valu. Manuveatuku, ke maʻu koe ʻe Faifekau Sailame ke ke meʻa hake ki ʻolunga ki hē. ʻOtili ʻOlotanau, ke maʻu koe kimuʻa ki he tēpile muʻa tau fakanofonofo. ʻOku fakatokangaʻi ange ko e kau laini ko eni ʻoku meʻa mai tangataʻi paisiteni. Tau kita nounou, pea tau talangofua. Ko fē ʻa Sifa ē mo ʻAuhia mo meʻa mei Sipeni? Kuo toe tuʻu takai holo he kāpāka, mou ō mai ki heni. ʻIsileli Fakafehi. Ko e faifekau sea eni ʻo e Konifelenisi ʻAositelēlia ni ʻoku meʻa ʻi ʻolunga. Mou ʻofa mai ke tau talangofua, ko e tangataʻeiki eni ʻoku fanongo mai. Kau kau ʻuhinga kiʻi pehē atu. Mou ō mai. ʻAi e loto ke lelei. Mou meʻa mai. Ko e tali eni ʻa e anga Sailoame ke tau tautau. Kei ko fē ʻAuhia? Te ne hangē pē ko e kole atu ke tau fakataha. Tukuange hoʻo pola ki he kau haʻu. Pea ko e tēpile ʻolunga ko ē, ʻikai toe fiemaʻu ke toe fai ha kaituʻa ua ia. ʻOku ʻi ai ko e pule ʻo Sipeni. Nau fanongo naʻa nau ʻi heni ʻanenai. Mou ō mai he kulai ke tau meʻa ki Tonga. Mou ʻilo ia Tonga, ʻoku nau kai pou he ʻaho. Kapau naʻa mou fanongo he fakataha ʻanenai hū. Ko e meʻa tangataʻeiki paisiteni, ko Tongatapu, take away. Faʻo pē ki he poulu, ʻalu. Ko tautolu eni, ko ʻetau tēpile eni. Mou ō mai ko e faifekau sea ē, ko e fakafofonga eni palesiteni. Tau tangata pehē ai. ʻOku ʻikai ko e tafulu, ka ko e tala atu e meʻa moʻoni. ʻOku ou tala atu ki he ko e felau ko mai he maʻu. ʻIo, kātaki. Kātaki atu pē. Ko fē kau faifekau pāloti ʻa e Vahefonua Vikatōlia, houʻeiki fakafofonga. Naʻa tau ʻi heni he Tokonaki, kuo ʻosi tonu ke mou ʻi heni kimoutolu. Kau pāloti mei he Vahefonua Vikatōlia, kau fakafofonga, fakaʻulia kapau ʻoku kei fai kava. Mo Feni, Taʻofi faikava. ʻA ia meʻa ʻoku mahuʻinga ke mahuʻinga. ʻOmai ki heni ko e kiʻi fakahūngaʻia e tali ʻa e kāinga. Taʻofi faikava. ʻOku te fiemaʻu ke toe nofo ha taha ʻi loto ai. ʻAlu ki heʻetau meʻa ke tau tō mo tau tafuna. Kepu, mou ʻunu mai ki he tafaʻaki ko eni. Ko e meʻa eni naʻa tau ō mai ai. ʻAi e meʻa ko eni ka toki ō faikava. Kau fefine ʻo Melipone, mou nofoʻi mai moutolu ʻetau tēpile. Lātū, ko e talangofua. Ko e pule ko ē ʻoku hanga ko eni ʻe faifekau sea ko eni ko e misi ko e kau faifekau pāloti. ʻEi faifekau pāloti. ʻAi mo mou fakatui mai ko Kavamoala eni Tuʻi ʻOlunga ko e faifekau pule ʻo Pefi. Ko ia naʻa ne fokotuʻu e siasi ko eni ʻo fakahingoa ko Sailoame. Fai mo mou meʻa mai. ʻAuia, ʻauia. ʻOku nofo mai. Ifa, ʻoku nofo mai. Nofoʻanga tatau pē naʻa mou nofo ai he taʻu kuo ʻosi. ʻo toe feʻiloaki, fai mo mou meʻa mai ki he tēpile ka tau fakanofonofo. Sekelitali ko ena Pēfi, ʻAmini, haʻu ki muʻa ki heni. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu haʻo nofoʻanga, ko e fakamanatu mai mei he faifekau vāhenga ʻo Sailoame, mou sio ki he fakafaletolo ko ē, ko e ʻū pola mo ia. Ke mou tauku mei ai ʻo hanga mai ki loto. Ko e ʻotu pola ko ē, fakaholo ko ē, ʻikai ko ha pola mole, ko e pola kau. ʻIloʻi hoʻomou ʻomai mei Seneni, ʻai ke mou matakakai. Tuku ʻo mai tau toi holo ʻi kāpāka. Ko e ui pē kai tau ʻalu. Ko e ʻū tēpile tafaʻaki ko ē fakafaletolo, ko e pola kai. Ko e teu eni ʻa e fuʻu ano lahi ko ē ko Sailoame. Tokotaha pē ia. Ko e fakamanatu atu pē, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ha kakai ke taʻutu ʻo falala ki he tuʻa falelotu. Mau pehē mautolu te mou ʻomai mo e toko 10,000 ko eni kuo ava pē tēpile. ʻE Moli. Moli. Ko e ʻai ke toe ui tō fiha ka koe. Fai mo ke haʻu ki muʻa ki he tēpile ko ē. ʻOku ke faifekau pāloti, mou ʻofa mai. ʻOmai heni ko ʻAhia eni mo Sifa mo meʻa tali atu. ʻOku ke ʻomai mo tolo taʻutu heni, ʻomai ke mo kau toʻonga ko ē. ʻO hai toe mei Fisipeini. Mou fakafonu mai ʻū tēpile ko ē he fakafaletolo. Huntley. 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 Where are you? Fakasio ʻa kātoa ko ena Fisipeini, kapau te ke faifekau, fekau ke haʻu heni, kuo mafai mo faifekau sea, ʻi Kaniseli ʻi Fakinima. ʻAmeni. Sekelitali ʻAtami ka Kava Moala. ʻAmeni. ʻAmeni. ʻEita kātoanga. ʻEita. Haʻu tāpuni ko e sea tolu ko ē. Māʻopoʻopo ʻa muʻa ni, ko ʻetau ngāue ʻoku fai mei muʻa ʻalu ki mui. Ko e hā e faifekau pāloti mei Melipoane? ʻOku ʻi ai ki heni ʻo taʻu ko e ʻōseni kuo vava pē. He ʻikai ke ava muʻa. Ka ko e meʻa ʻe faifekau sea he ʻanenai. Te mou hanga ʻo fakatokangaʻi ko e konifelenisi ko eni ʻoku lele he ope, ʻa e Zoom. Pea ko e faifekau sea, ko e fakafofonga ia ʻo e Palesiteni. Pea ko e tangataʻeiki eni ʻoku fanongo mai. Kapau ne meʻa mai ki heʻetau fakanofonofo ʻene nonoʻa. Kātoa, ʻalu ki muʻa ki hē. ʻI ai ha taha ʻoku kei toe heni? Tau fakamālō kotoa pē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi ʻE hanga ʻo lele ʻi he fili ʻo tuʻu pasi. Kae tōtōkaki mai ʻetau fononga. Naʻa tau sītuʻa mei he taʻu kuo ne hili ange. ʻAlu ā, ʻalu ʻo lulunga. ʻE ʻAliki, ki he ʻōseni ʻe taʻeʻiloa, ʻe anga fēfē hono fakahoko. Fakafetaʻi ki langi taupotu, ʻe fai meʻa ola mei loto taʻehāmai. Kuo ʻomi kitautolu ke tau fakatahataha ki ʻapi ʻo lotu. ʻI he kamata e konifelenisi hono 92 ʻo e Siasi ʻo Tonga talu mei he 1929. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tangataʻeiki pule, kau faifekau pule, kuo mau lava. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Fai hotau tākiekina, pea tau holo taula he fanga ʻoku maha. ʻO hangē ko e lave lea, naʻa tau ʻi heni pea tau tutuku, pea tohi hono ʻaho mo hono māhina, pea tōfaki kakau ʻetau folau, pea tau holo taula he ʻaho mo hono mahuʻinga. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻafioʻanga. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā kātoa ki Kilikali, ki Nukuʻalofa Tonga. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ki ʻAteuloa. Pehē ki he faiʻanga konifelenisi ʻi ʻAmelika, Haʻapai ʻa Hape, kae Vavaʻu, kae ʻumaʻā e funga fonua. Mālō ko e kei laumālie ʻa Siaosi Pakola Tupoulahi, houʻeiki talāsiti ʻo e fungavaka ʻa e Siasi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e houʻeiki pāloti, houʻeiki fakafofonga, pea mo e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo Tonga, kuo tau fakataha ki Fanongo Lelei, Niu Sauele, ʻAositelēlia. Teʻeki ai ke tau kamata, ʻoku fakahoko atu ʻa e polokalama ʻa e pule pea mo e vahefonua ʻo Niu Sauele. ʻOku ʻanautolu ʻa e fakalele ʻo e konifelenisi ʻo e 2022. ʻOku ʻosi tuhuʻi atu kiate kimoutolu homou ngaahi fatongia lea. Kamata ʻapongipongi ʻo fai ki he Falaite, entertainment, lotu tuku, muimui ʻi he polokalama. Ko e meʻa fakamatahoa, haʻo lea, kuo fekau ke tangutu ki lalo. Ko ʻetau polokalama eni, ʻosi tufa atu ia. ʻOku ʻi ai e kau ʻaʻahi mai ki Fanongo Lelei. Te u toe lea ʻapongipongi. Ko e konifelenisi eni ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻOku kehe mo ha toe felōngoakiʻanga, birthday, mali, pea mo ha toe kātoanga ange, kehe. Kātoanga eni ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ke ngofua ha maʻu tapaka he ʻēlia ko eni. ʻOku ʻikai fiemaʻu ha tangata ʻoku huakavaʻia Fakahū mai e ʻolo ka holo ki he ʻēlia tapafā ʻo e ʻapi ko eni. ʻOsi ʻi ai e kau tangata heni ʻoku nau hanga ʻo tokangaʻi e tafaʻaki ko ia, tau fakataha. Ko e fakataha pongipongi ʻoku fai he 8. Tuʻutuʻuni ʻa e tangataʻeiki palesiteni Siasi ʻo Tonga. ʻOku ʻikai hangē ko e tuʻutuʻuni ʻaneefiafi, 11 e pongipongi ni, teʻeki ai ʻasi ha taha ʻi falelotu. Ko e 8 ʻapongipongi, kakato e konifelenisi kakato vahefonua tolu, Saione, fakaongoongo ki he tangataʻeiki palesiteni, fē taimi, ava mai ai ko ʻetau kamata ia. ʻOfa atu ʻaupito ki Sailoame, mālō hono matuʻaʻi e ʻaho ni. Kuo ongoʻi kuo malave hotau loto ʻi he kelesi faifio ʻa e ʻEiki, kuo fai hotau ueʻi, leveleva e lea, kau tatau atu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fakatapafua ho huafa māʻoniʻoni he ʻaho fakakoloa ʻoku mau ʻi ai. Toʻa homau loto, fiefia ʻemau moʻui, ko e fai meʻa ola kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻAmanaki ē ʻa e vaivai kuo fakahoko lelei ʻe hoʻo ʻAfio. ʻA ē naʻe talaki mei he taʻu kuo mau sītuʻa mei ai, te mau toe fakataha pē ki he vahefonua ʻo Sele. Naʻa ke ʻeiki vaka ʻi he ngaahi folau mai he hala puleʻanga. Naʻa ke ʻeiki vaka ʻi he folau mai naʻe fai mai ʻi he ʻea. Naʻa ke ʻafio ʻi he pule ʻo e vahefonua ʻo Sele mo e teuaki ʻa e kātoanga ʻe fakatahataha mai koeʻuhi ko e konifelenisi ʻa e Siasi. Toʻa homau loto he fakaofo ʻa hoʻo ʻAfio. Ko e hā haʻamau totonu, haʻamau lelei ke mau tala atu ki he ʻAfiona. Ko ʻemau ʻamanaki naʻe fakatoka he vaʻa hala ka naʻe fonu ʻi he fili mo e faingataʻa. Ka ko ʻemau kātoa ki he ʻapi ko Fanongo Lelei, ʻoku mau lea ai, ʻoku lelei pē ʻa e fononga pea mo e ʻAfiona. ʻOku pehē fau ʻemau kau pea mo hoʻo ʻAfio, kuo ke fakaikuna ai ʻa e ʻamanaki ʻa e vaivai, ko hai ai ha loto ʻoku taʻefiefia. Hangē ko ia ko homau tākiekina he efiafi ko eni, ʻoku fai hono fokotuʻutuʻu pea mo hono fakapolokalamaʻi ʻo e uike kuo mau kamata ni, ʻe Tamai. Ka ʻoku fakatoka pē ia ʻi he tuku atu ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau felōngoaki he moʻui neongo ʻoku tōmoloto e fuka he vahefonua ʻo Sele, ka kuo ke kei ʻomi pē ha mālohi ke ʻakimautolu ʻoku kei moʻui ke mau hoko atu e fatongia. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ʻe hoko mai kiate kimautolu. Ka ko e ʻaho ē mo hono tuʻutuʻuni, ʻa eni ia ʻoku mau fononga ia ʻi he ʻapi ko Fanongo Lelei. Kei laumālie ʻa e tangataʻeiki, ʻa Siaosi Makola pea mo houʻeiki. Fai tāpuekina kātoa ki Fanongo Lelei mo Haʻa Matāpule. Koloa ʻo ʻemau aʻusia ʻa e houa pea mo e ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Mālō ʻoku kei fakalaumālie e tokoni sea ʻo e konifelenisi he vahefonua ʻo ʻAositelēlia. Manatua pē ʻa Sione ʻEsei Lavulo mei ho fofonga. Ko e ʻaho pea mo e kuonga kuo tuʻutuʻuni ia, ʻa eni ia ʻoku mau ʻuhinga ai ʻemau fakatahataha. Foaki muʻa ʻe Tamai ha ivi mālohi ke fai ʻaki e fatongia he ʻoku mafatukituki ange fau. Mālō ʻoku fai tāpuaki lelei e pule ʻo Sele. ʻOfa ʻia ʻAkuila he fatongia pea mo e lakanga. ʻOku mau fakamoʻoni atu, ka mau ka mamaʻo mei he ʻAfiona, ʻikai ʻaupito te mau momoʻi lava ha meʻa. Fakapaʻa ngaahi tataʻoʻanga kiate ia mo e vahefonua, ke fakakakato ai he ko e ngaahi ʻaofinima ʻo e masiva. Mālō ʻoku laumālie e pule ʻo Pēfi he ʻaho ʻoku mau ʻi ai. Fakafetaʻi, ko kimautolu ko e kau nima ngāue pē ia he sino hā mai ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻoku malu e kau sekelitali kae ʻumaʻā e kau tauhi paʻanga, kau faifekau pāloti kae ʻumaʻā e kau houʻeiki fakafofonga kuo nau lava mai ki he vahefonua. ʻE Tamai ē, ko kimautolu ē kuo mau lōnuku, pea fakaongo mai, kāinga eni ʻo Sailoame. ʻIkai ke mau hela kimautolu hono fakamatala he naʻa mau fakamoʻoni he taʻu kuo mau tuʻutuʻu mei ai. Vēkeveke pē ke fai, ʻOku pehē fau ʻenau ʻofaʻi e lotu ʻa e ʻAfiona. Tala ʻa e masiva mo e ʻikai maʻu ha meʻa ka mau vakai ki he fotunga e koloa ʻenau teu mo e tokonaki. Mālō ko e kau ʻa e ʻAfiona. Tamai ʻaloʻofa, ko e ongosia ē kuo mau hanga ki ai homau ʻulu, ʻo mau ʻene ki ai homau sino ke mau ala ki ai. Mau hanga atu ʻe Tamai ka mau ka maʻu ai ha ʻinasi, fou mai muʻa ai ha ivi fakaʻotua. Tokotoko ʻaki e ʻaho pea mo e efiafi fonongaʻia. Pea fai ai homau tāpuaki ke lahi mei he ʻAfiona. Mau lelei mo fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tāpuaki holo mo Timi ke tēpile ko ia, taliatā. Kia Mele mo Noma. Tau kiʻi fakalongolongo pē ʻo mau meʻatokoni, ke tau ʻilonga ki he DJ ke toki tātā atu ha tau fasi, kae leva ke lava e fanga kiʻi fatongia ko eni. Fakatokanga atu pē, naʻa mou pehē ko e ngaahi tēpile ko eni ʻi he lalo palepale ko eni ʻo e holo, naʻa mou pehē ko e ngaahi kau polopola mole, ʻikai. Ko e kau polopola ʻilo, ʻo hangē ko ē naʻa ku lave atu kimuʻa. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha tautuʻanga, ko eni ʻoku kei tokolahi, kei lahi pē sea. ʻOku fakakikihi foki ʻa māmani pe ko fē hono vahe ʻoku lahi taha. Pe ko Kāleli, pe ko Sailoame, pea pehē leva he kau fakatotolo ʻoku fai atu pē ia ʻi lahi. Ko Sailoame eni. Ke tau toki haʻu eni ki ha tuʻunga talu ʻeku haʻu ki ʻAositelēlia ni he 1981, ʻo fakatau e ʻAsitoni he 96, ko e toki sio eni ki ha talitali ʻoku lele mo e holo. Tafaʻaki holo. Ia mou ʻofa. Ko Sailoame ia. Ko e kiʻi matavai ia naʻe keli ʻe Kavamoala. Pea feʻunga pē ia mo ia he ko ʻene kui naʻe toe ha siasi ʻa ʻene ʻalu ʻo fokotuʻu holo ʻi ʻOtu Tonga. Mou meʻa mai. Pea naʻe kole mai pē ia ʻe Kavamoala ko Sailoame heʻikai ke toe hoa ia maʻa ha taha. ʻOku patipati tokotaha pē ʻa Sailoame. Ko e ʻai mai ʻa ʻEma Toni mo Fiafila ha meʻa ʻoku mo toe ō ai ʻo toki kole tokoni ki he funga kiʻi hama iiki. Mou ʻiloʻilo lelei pē, teʻeki ai ke fakahoko atu ʻetau polokalama, ka tau toki hoko ki heʻetau ongo lea. Hangē ko e meʻa ko ena naʻe lave ki ai, meʻa ki ai e Faifekau Tokoni Sea. Mou ʻofa muimui ʻi heʻetau polokalama kuo ʻosi ʻoatu homou ngaahi ʻinasi. ʻO hangē pē ko ia ko ʻetau ʻatu ki Tonga, ʻoku ʻikai ke tau tatolo ʻo pule ki Tonga. ʻOku ʻomai pē ʻetau lotu, pea ʻomai ʻetau ō vahe ʻetau malanga. Ka kole atu pē ke tau muimuiʻi pē muʻa ʻetau polokalama ka tau nounou he koeʻuhi ʻoku lahi e entertainment ia he ʻaho ni. Ko e kau nena ni, naʻe toki ke nau toki tāna he valu, naʻe ʻosi ʻela muʻa nautolu ko ē. Toki ō nena pea fakahohaʻa e ngaahi teunga tālunga. ʻIo, holo pē hoʻomou ʻilo, ko e kamataʻanga ʻetau ngāue he ʻaho ni, ko ʻetau ʻolunga ʻa e siʻi vāhenga ko eni ʻo Sailoame. ʻIa te u fakahoko atu ai e fanga kiʻi fatongia, ʻia toki hoko mai e ongo lea, ʻia tau toki tātāfasi ai pē mo tau fiefia. Moana ko fē tahi ne tālunga fai mo tuku mai ki loto. Ule o lahi pē, ʻio, sai pē. Moana mau talitali atu. Mou kātaki pē, ko e ʻatunga ia ko e hake ʻa e peau kula, pau pē ke pehē. Fakaalaala pē, ke ʻalu mai ke aʻu mai ki Nukuʻalofa. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē ki he kau ʻamotuʻa ʻo e lotu, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki, ka ai ha fakafōtunga, ʻoku hangē ʻoku ngali fulihi, ʻoku tau tui, ko e peau tā ʻo taimi, ʻoku ne vaetuʻua kitautolu. Pea hangē ʻoku tau hikihiki kau ʻā, ʻikai. Tau ʻalu pē mo e taʻau ʻo taimi. He ʻoku hunuki mai he folofola ʻoku ʻaho pē ia mo hono tuʻutuʻuni. ʻOku ou kole ke fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga. Tapu atu ki he palesiteni mālōlō. Tapu atu ki he sekelitali pule. Kae ʻumaʻā e kau pule kotoa ʻo e ngaahi vahefonua. Tapu atu ki he kau talāsiti ʻo e Siasi. Houʻeiki fakafofonga. Kae ʻumaʻā e siʻi mātuʻa fakapaea. Kau faifekau pāloti ʻo e lotu. Ko e kamata eni ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakaava he Siasi ʻo Sailoame ʻe Faifekau Vāhenga Tēvita Toutaiolefō, pea mo Moana Tauolefō. Ko e tekiteki Taʻahine Tālunga ko e paʻanga ʻe 10,000. Pea ʻoku ou kole ke u fakahoko atu ai pē ai e ngaahi polokalama ko eni kuo ʻomi, ʻo hangē ko e lave, ʻai hano liliu, ko e ngataʻanga pē ʻa e poipoi laʻi maama kuo ʻomi. ʻOku ʻi heni ʻa e pola mole ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi ʻo Tonga, Toketā Lōfitu, Tuʻipulotu Lōfitu Kātoanga pea mo hono pulupulu. Pea kuo fakatekiteki ʻe Sailoame ʻaki e paʻanga 3,000. Ko e Faifekau Tokoni Sea ʻo e Konifelenisi ʻo e Konitinēniti Lahi ʻo ʻAositelēlia, Sione Seʻilavulo. ʻI ai hono kau polopola pea mo e pulupulu, pea mo e paʻanga ʻe 2,000. Ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Lālāʻina ʻo ʻAositelēlia ni, Tanginoa Valu. Ko ʻene pola mo e tekiteki ko e paʻanga ʻe 1,000. Ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua ʻo e Uēsite, Kava Moala, ko ai hono pola, pea mo e tekiteki ko e paʻanga ʻe 1,000. Talāsiti Lahi ʻa e Siasi, Siasi Pakola Tupou Lahi, kau polopola pea mo e paʻanga ʻe 500. Talāsiti Lahi, Maʻasi Fīnau, ʻi ai hono kau polopola mo hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 500. Faifekau Vāhenga ʻo e Matoni, ʻoku ʻamanaki ke ne pelula mai he fatongia pea mo e lakanga, Mōsese Hakalo, ko e kau polopola mo e paʻanga ʻe 500. Faifekau ʻo e ʻapi ko Molaea, Manuea Tupu, ʻi ai hono kau polopola mo e paʻanga ʻe 500. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he ngaahi vahefonua ʻi māmani kātoa ʻoku mou meʻa mai. Kole fakamolemole atu. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku loto māfana pē kiʻi mātuʻa ko eni ke fakahā pē honau ivi. Pea ʻoku tau pasipasi nimi ʻo hangē ko e lea, he teu ke nau paki ʻa e fale fehikitaki, kae siʻi fakamavahe ʻa e kiʻi fānau ke ʻomi ʻenau okooko Haʻa Livai ko ena. Ko e ngataʻanga ē, ka ʻi ai ha haʻalofia ʻi Siasi ʻo Sailoame, ko e ngataʻanga ē. Kae fai ʻetau tauʻolunga, leveleva e malanga, ka tau pasipasi nima mo tā mai ko e fasi tauʻolunga. Ko fē ʻuna ki Haʻa Tulafale? Sailoame ke nau ʻosi pe kapau te ʻi ai ha fanga kiʻi faiva ʻe hū mai ai, kātaki fakamolemole. ʻOku toe talapou atu pē ki heʻetau polokalama ʻoku ʻikai ke fai ha lea ia he ʻaho ni. Ko e ʻaho fakameʻite ki he ʻakahi ʻetau foʻi pulu. Kae hokohoko mai ai pē faiva ʻa Sailoame. Pea ʻoku toe ʻi ai ha faiva mahalo hangē kiate au ko Melipoana. ʻOmai pea mou ʻai homou loto ke lelei. Tau feʻofoʻofani. Ko e konifelenisi eni ʻa ʻAositelēlia ko e konitinēniti. Mou manatuʻi maʻu pē, naʻe ʻave kau fakalotu mei heni ki Tonga. ʻOku taʻengali ia ke tau mai ʻo fefusiaki heni. Pea ko Toketā Molitoni, naʻe ʻalu mei ʻAositelēlia ni mei Senē ʻo liliu ʻa Tohi Tapu fakapālangi ki he fanga Tonga. Pea ʻoku ou kole atu, ʻoua te ke tuku haʻa koe ke ke lea, ko e malimali mai pē au ia ʻoku fiefia Senē ni ia. Te tau toki lea ʻapongipongi. ʻA ʻetau polokalama entertainment pē he fuoloa e meʻa ʻa e kau nena ʻo tali he ko nautolu ʻoku tāpuni. Pea ko ia pē, ʻa e fakamanatu atu pē, ʻa e ʻalunga hotau ʻaho. ʻIkai ke ʻaonga ke ke haʻu ʻo lea kaikaila, ʻikai ke fiefia ha taha ia. Tā ʻetau faiva ʻatautolu ke tau fiefia mo tau fakameʻite. Hoko mai e meʻa ʻa Sailoame, ʻe lele ʻa Sailoame ʻenau meʻa ke ʻosi. Pea kapau ʻe hokohoko mai, kole atu pē ko koe ʻoku hoko mai, fai mo ke fakaʻali mai ki he sekelitali, ʻoua ʻe ʻai ke fuʻu meʻa fuoloa e kau tangataʻeiki faifekau pule. Mou ʻiloʻi ʻetau ngāue, ʻoku tau kilokilo holo ki he tafaʻaki. ʻOku ʻi ai e kau tangataʻeiki pule, ʻoku nau meʻa ʻi ʻolunga. ʻOua ʻe ʻai ke tau toe tali, ʻikai ko ha koniseti eni, mou manatuʻi ko e konifelenisi kakato eni. Naʻa mou manatuʻi e taʻofi ʻe Sione Toʻa e fanga kiʻi faiva, lolotonga pē ʻene lele taʻofi, ko e ʻuhinga ko e tōʻohi. Sailoame, tau kei lele pē eni he fuʻu vai ko ia ko Sailoame. Kiʻi vai siʻisiʻi kae loto lahi. ʻOku toki fanongo au eni ha talitali pehē ni ʻAositelēlia ni ki Senē ni. Ko ʻenau puaka ʻe 65. Puaka ʻe 65, puha kumala ʻe 40 mo e tangai ʻufi ʻe 10. Puha hopa ʻe 10, puha saine ʻe 10. Ko ʻeku lau ko pē au ko Sailoame ko e ika pē ʻoku maʻu mei ai, tā ko ʻenau kiona tolo mou. Tangataʻeiki ʻe tokoni sea, ko e tamasiʻi ko eni loto ko ē ko Sone ʻEtiki. Ko Sione ʻEtika ʻInia, pea ʻoku kau ia ʻi he hilifakinima ʻo e taʻu ni. Mou sio, mou sio ki he tāpuaki ʻo Sailoame, lolotonga pē malanga hangatonu pē hilifakinima. ʻI ai mo e kau malanga hoko naʻe fakahoko ʻe Makuata mei he siasi ko eni. Ko e siasi ko eni ko e tamaiki pea ko e fielau. Kātaki pē, tau hoko mai mo e foʻi tālunga pē ʻa Sailoa mo e kau faifekau pule, ko e tamaioʻeiki ko eni Sone ʻEtika, ʻInia, naʻa ma toki lau lēsoni pē ʻaneafi he Sāpate. Pea ne lau ʻe Mātiu vahe 5. Mātiu vahe 5, pea ʻi heʻene mamata ki he kakai tokolahi, naʻe ʻalu hake ia ki he moʻunga pea lea ia ʻo pehē ki heʻene kau ākonga: Monūʻia ʻa e angavaivai, ʻoku moutolu ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Monūʻia Sailoame kuo nau ʻikai ke u ʻilo au ia pe naʻe anga fēfē, mahalo naʻe sai e lotu mai ia ʻa Kava Moala mei Pefi, pe anga fēfē hū mai e tangata malanga ʻo hilifaki nima. Sone ʻEtika, kuo u talamonū atu kiate koe ʻapongipongi, kae hokohoko mai ʻetau meʻaʻai pē ke tau fiefia pē. ʻOua te mou ʻingoʻingo mo mou tafulu. Ko e fuʻu feohiʻanga eni ʻa e lotu. Pea ko ʻetau tālunga hoko, ko e kiʻi ʻofefine eni ʻo Sione ʻEtika. ʻA e tamasiʻi ko eni ʻoku ʻamanaki ke hilifaki nima. Mālō, mālō e tauʻolunga, ko e siʻi ʻofefine eni ʻo e tamaioʻeiki, ʻoku ʻamanaki ke hilifaki nima he pongipongi Pulelulu. ʻOku ou ʻoatu eni e kole, ʻoku ou ʻoatu eni e kole ki he kau finemui ko eni ʻo ʻEmatoni. ʻE kau nena, mou kiʻi kātaki muʻa fanongo mai, ʻikai ke mou kiʻi kātaki muʻa kiʻi mavahe ki he tafaʻaki, koeʻuhi ʻoku fai e māʻuluʻulu ia ʻa Sailoame, ko ʻenau tātuku ia, pea te nau ngāueʻaki e ʻū sea ko ena. Mou kātaki pē. Mou pehē atu ki he loli ʻaisikilimi mui ʻoku ʻi ai e ʻaisikilimi, mou kiʻi fakamokomoko, kae siʻi tā e māʻuluʻulu ʻa Sailoame. Pea ko e ʻosi ʻa Sailoame, ko e kole atu, ʻoku ou fiemaʻu e taimi ke ʻoua toe tali, ko e kau pule ʻoku nau ʻi muʻa. Ko koe pē ʻoku hoko ha faiva, ʻikai ke toe fakangatangata ia. Ka tau ka lele ki he valu he pō ni ko e tō atu. Ko koe pē ʻoku ʻi ai ha faiva ke haʻu, hū mai. Ko e siʻi tātuku eni kau pule ʻa e fānau mei he Siasi ʻo Sailoame. Nau siʻi ʻaho ia ʻanepō ʻa e teu ʻa e keinangaʻanga mo e tēpile ʻilo ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ko homau ngalu tuku ē, tuku pē ke mau fola haka. Fakakakato ʻaki e fatongia pea mo e lakanga. Ka hili ia, ko ia pē ʻoku hū mai, hū mai, ko e kole atu pē ʻetau taimi, ʻoua ʻe ke tau toe tali hangē ha kinitakāteni. Ko ʻene ʻosi pē hoko mai. He ko ʻene hū pē ʻa e kau nena, ko e tāpuni. He ʻoku nau kole mai ke nau tauʻolunga tāpuni mei Monday to Friday. ʻAi hamou ʻaisikilimi fakamokomoko, kae ʻoua leva ke tā ʻemau fānau mei Sailoame. Ko e toe fakamanatu atu pē Sene. ʻE Sene, mou fanongo mai, ʻo tatau ai pē ia, pe ko Perth, Vikatōlia, mo Queensland. Ko e tēpile ʻi muʻa ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe ō fai ha kai tuʻo ua ai. Fakatātā ia ʻolunga. Koeʻuhi ko ʻetau tēpile ko ia, haʻu e hikinga ua ʻo fai ʻi lalo. ʻOua te ke toe kaka ki ʻolunga, ko Moana pē ia ʻoku pule ki ʻolunga. ʻOku ʻikai ko haʻa eni ʻoku tau feinga ke tau fakaofiofi maʻu pē ki he konifelenisi ʻa e Siasi ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ke toe ʻalu ha taha ʻo toe kai tuʻo ua ʻi he tēpile ʻilo ʻa e palesiteni. Pea neongo ko ʻetau faifekau tokoni sea ka ko e fakafofonga, ʻoku ʻikai toe kehekehe ia mo e Kōvana Seniale ko ē ʻi ʻAositelēlia ni, ko e fakafofonga ia ʻa e Kuini ʻo Pilitānia. Fakamanatu atu pē, naʻa faifai kuo ke siofi ke ke ʻalu ki muʻa, ʻoku ʻikai toe fai ha kai tuʻo ua he tēpile ʻi ʻolunga, pea ʻoku ou ʻofa pē ʻOku ongo lelei atu pē, pea ʻoku mahino pē ia ʻoku fele ʻa e meʻakai ʻi lalo ni. Ko e meʻakai pē ʻoku ke maʻu ʻi lalo ni, maʻu pē ʻi ʻolunga. ʻIkai ke nau toe kehekehe, ka ko ia ka tau hū ai leva ki he fānau mei Sailoame, tuku pē ke mau fola haka fakaʻosi homau ʻaho fakameʻite. Tāpuni ʻaho ni ʻalu, ʻe toe afe mai ʻa e puha e fuakava. Mau taʻeuafi, mau ʻakahi foʻi pulu, hanga ʻe Tēvita Toutai ʻo ʻakahi foʻi pulu ka mau ō mai ʻo kakau atu he mamaʻo. Ko ia, tau ʻalu. Mālie Saisika. Mou kātaki ʻo meʻa kātoa ki ʻolunga kau faiva. Meʻa kātoa ki ʻolunga. ʻE Vahefonua. Move forward ki ko eni ʻa Vikatōlia. ʻA e ʻumaʻā ʻa Vahefonua. Laʻa ʻi ʻAositelēlia. Vahefonua Louesite. Ko ho malimali ki ʻUe. Ko e siʻi fānau eni ʻo Pānautolu ʻa e fītaʻa ʻo e ʻaho ni. ʻE kakai ʻe fiakali ʻo taimi, ka ʻoku mau tatau atu. ʻOku ʻofa lahi mei he faifekau vāhenga. Kae ʻi he tōnounou kae ʻi ai ha ʻalofia. Ko e fānau pē ia ʻoku kei tatau holo pē ia ʻi he maʻu ko e kau senioa. ʻIa ʻoku mau tatau atu. ʻE leva mau tatau atu. Tauʻolunga ʻe hoko mai, ko e tauʻolunga ʻe ua ʻAmelika, ko eni fakahoko mai pē au. ʻE hoko atu ko eni, ko e tauʻolunga ʻAmelika. Ko e ʻio DJ, kole mai e kau Sailone ke ʻave muʻa ʻenau foʻi fasi ko e uike fakamahamaka. He tauʻolunga hoko. Mālie ko e fakamanatu atu pē ki he kau fakataha ki he laulu. Fai ai ʻetau fakataha ʻa e konga. Mou vavevave mai pē, mou sio ki he meʻa ʻa e kau faifekau puleʻanga. Mou manatuʻi maʻu pē, ko e fakavaʻe eni, ko e konifelenisi kakato eni ʻa e Siasi ʻo Tonga. Ko e tōʻonga. Mālō e meʻa ʻa e kau faifekau puleʻanga ʻi muʻa. Mahalo ko e lava e ʻasi ke kehe, ʻikai ke ke lava e ʻaho, kae tuku muʻa ke tau tau e tāpuni ai leva e tau fenua ʻo Sone. Mālō. Loloa e ʻaho ke tau pule ka ke taha. Mau si ko mālō mai ke lava ke ʻaho ia. Ko ia e hako tau. ʻAi na fine nui ko Sone. Fakafetaʻi ʻEiki ko e kole ʻa e Siasi Fakaʻola Tupoula, ʻa e ʻumaʻā hoki ʻa e Siasi Lahi, ʻi he tamakoa ʻi Senela. ʻIa ko e talamonū atu ke ui ke tau fakataha pongipongi. ʻOku ʻi ai e ʻululafua ia ʻa Seneli. Ko Seneli ia ko e moʻui feʻofoʻofani. Mo e feongoʻi lahi. Ko e moto ia ʻa Seneli. Ko e feʻofoʻofani. ʻIa meʻa te talitali lelei kimoutolu. Ka ʻi ʻolunga lā pea ʻalu hono ʻalunga. Ka ko kitaua ʻa e fakaʻaho ʻi heʻetau ngāue. ʻOku ʻoatu pē ʻi he fakatonutonu atu, ʻo fakataha. Kae ʻumaʻā e kau pule ʻo e ngaahi vahefonua, ʻoku ou tui kuo mou toka meʻa. ʻA e ʻīmeili naʻe send mai ʻe Lahone Tatai Palesiteni. Ko ʻetau fakataha, ʻoku toki ui e fehikitaki he taimi 8 he pongipongi Tokonaki. Tala pē ki muʻa, koeʻuhi ko homou ngaahi nofoʻanga. Ko ʻetau konifelenisi ʻoku ʻikai ʻosi he Falaite. ʻOku toki ui ʻetau fehikitaki he taimi 8 ʻi he Tokonaki. Ka ʻoatu ai e fakaafe ʻa e Sekelitali ʻo e Vahefonua ʻi Saule. Mo e meʻa mai ki heni kātoa he taimi 6 ko ʻetau maʻu meʻatokoni pongipongi ʻi he taimi 6. Pea mou toki meʻa atu ai pē ʻi falelotu ʻo fanongo ʻetau fehikitaki ʻoku fai he taimi 8. ʻOku tuku e meʻa ʻoku tutuku, ʻAositelēlia. Ka ʻoua ʻe tutuku ʻetau feʻofaʻaki mo ʻetau feʻofoʻofani. Ko hoʻomou meʻa ko e maʻu meʻa. Ko e maʻu meʻa ko hoʻomou meʻa. Ka tau ʻa meʻa ke tau feohi he melino ʻa e ʻOtua. Ke mahino ko kitautolu, ʻoku tau nofo he malumalu taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kau tokoni sea ʻoku mau lava. Fakamālō atu. ʻOku ʻikai ha lea ʻe moʻua fakatatau ʻaki ʻa hono mahuʻinga ʻa e ʻaho naʻe fakamohe mei ʻulu ke kamata ai e fakatā ʻo e 92 ʻo e Siasi ʻo Tonga ʻi he vahefonua ʻo ʻAositelēlia. Hangē ko e muʻaki lea ʻi he kamataʻanga ʻo e fakatahaʻanga ni, naʻe fai e mātuku ʻi he taʻu kuo situʻa, kae sio e kamataʻanga ʻo e taʻu ni. Pea neongo kuo ʻufiʻufi kitautolu ʻe he fuʻu mahaki fakaʻauha, ka ʻoku ʻilo he aʻu ʻa e lea kuo fai ʻe he ʻOtua hotau fakakoloa. Pea kuo tau aʻu ki he ʻaho ni ko hono kamataʻanga